Hello everyone, a very good morning to you all. Welcome back to my mini vlogs. Nanglitum aphan puthot mini vlogs nangvanpi thulo tangte. A video le kecheng me kejut nanglangdun non, neli hem kopipi asai si hedi keklem ma morning till evening. Videos nanglitum aphan nangvanpilo. Nelitum first, labang ke hedi evening mesi nangvanpilo, mane ajo arni kangsam, mane pini ke ardi po, mane duty chedamvek nangji pu adap pen alang ta hedi kaprek kaprek asai klemlo amatsi. Penang ke ne adap pen ne office kam do, lasi ne pini ke non pen chedam nangji pu amatsi alang ta hedi kaprek kaprek akam chepatang-et, ajat-et si hedi evening kedampo pulo amatsi netum hem alisu athe abang non alang ke 1 week apharman si hadak dodampo mati di amatsi ne abang cholongledetpo, lake ne hadak ke do-isek si mendetpo le pu amatsi hedi ardi po abang ta nanglodun tha ne chodamlang pu. Amatsi hedi alang ta laso basket hedi la isi set lo kelodun. Amatsi alangphan ta kevaipidunlo, alang ajirpo pensi kedamji, non evening hedi Mukrang pensi kedamji. Anparke latum hadak dorapetlo he, quarter along, anparke ongpik anlo kelodun kevai hedi, ne abang ke latum aphan lason hedi arvo vaidun laplo, arvo ta ingpoidun laplo, ongpik anlo ne them alisu ke hedi athe ajat akeme abangsi longdun loklo, ardi apotsi ke-ede lake hedi netum non ne nangkele aningkan pen lo kapathedun, ningkan kethom lo pining an ne kechodun long laso alisu. Pining ansi athe asapso ke-onglang, kapathe cheng aningkan ke athe ong-o-e sitame chomatdun longlo he, ardi pen ne kecholonglo he, anparke pining an abang ke hedi lapu don rap tebok terai mane nepei atum hem lapen ke dak ne te hem osomar atum lasonsi mistri atum ta do, latum ta nangchodun longlo. Amatsi ekdam sop ta aning karonglo, lason keme ajat keme alisu kemepik anlo pu sop ta kolom pilang ajat pu jala ja. Anke ardi po abang dam-et ajat-et, ardi aphan ke pu kejuilin loklo chekadunpo mati di, ardi apo along ke amatsi ne abang ke laphan kejuilin loklo lapu nathu hedi, "Boo boo, boo boo, I have got a boo boo," pu loklo lata. Hala rhyme song thek un longlok si hedi. Anparke lasonsi alangphan ta kejuilinlo, alang abidun-o nangpo ardi along hedi, anparke alang aning arongpiklo anparke. Ardi apo atum ta hedi laso alisu choponbom dambom, choponbom dambom hedi, ulukunchi anta leledetlo, adha ansi hedi ikpondetlo tho, mane kechome-ong hedi, apum ta thepikpik, abo ta dopik mati di, amatsi netum ta chovailaplo non abang ke. Athe do-edet amat chetang-et un-edetlo, jahak atum nangchohang atum do hedi, latum aphan ta pale thekthedetlo, avepin pusi hem isi osomar atum pen cholaplo. Anparke arnivang si kevai mati di, amatsi alisu abang ke avedetlo, lasonsi ardi po dam-et ajat-et, next day mistri atum ta do pu jalo anparke. Latum aphan ta ithe the keronji pu jalo amat latum aphan ta pacholo, anparke nepei atum hem damlo, nepei atum hem jui damlinlo ardi pen, ardi ke inghan kelem aning hangpik. Inghan loksi kelemlemlo, lake theklok pulote arve jangje ahut ke kali he, seta la arve jang ke theklong tovar kedam ta lake sangponlang, akeng pen kedam ahut pute dongponlang, mane osomar atum aphan ke hedi lake ter-o lake ajat pu ta thang achininelo, latum ke kopima aning kehang si keklemlo, non ta theklonglo, kechutchut kopi tong kelonglo ne ladak hedi. Lasonsi alang kejui aning kehang along ke ne ta paklem nang pajui nang pulo langdun dinglo. Amat arve kejang alang mati di, amatsi hedi tovar along ta kali, la nepei atum hem ahong chotai along hedi langtha, kopipilo ne alang ke-ot kechut dam aret ke hedi la ter-o pu chini sita hedi ot aret along pareng ne ta chok pa-ot nang pu amatsi pa-ot lutlut, ari an akethengdun ta hedi otbomlang oso hedi. Ne ari an akethengdun ta alang ke otbomlo lapusi, anparke hem van-et ajat-et, lang panglo-et ajat alang ke lang hedi chingluleplo, an pacholeplo, juilo, anparke amek janghetlo. Amat non abang ke kethurlo anparke, pini abang ke mistri atum ta do, anke an han ketunpilo, ne abang ke adap prang hedi. Amatsi bokbok lang-ok lason anparke chichi thichi hedi, hala johang nimhai titi athichi pensi lang-ok nampidamlo, anke alu ta jokdunpo, bokbok ta jokdunpo, lasonsi ketunpipo mistri atum aphan pu jalo pini ke. Mistri ta bang kethom do, ne kitchen tang pame melang mati di, lasi dorja khirki lahai kapabonai loklo non lom hedi. Penang an tanglo latum, pini pen 3 days lo ho kevang tang. Amatsi arnivang lo non lom ke hedi, mistri akam ekdom lapu kelangdun amat ne ta hedi. Latum lo jo, keklem longlo latum ke ik Bijoy atum kachinisi ke-ong, neli video ke post along ta, oh lake Bijoy bo ajat bo karju atum dopik ke lapu Terang hem ta machine arki ketheso ta kali amatsi neli ke. Amat alangtum ta aning chirpo pu amatsi hedi an lahai thikpilo ajat lo, han ta men-etlo jo, kangnimi tuk hedi, han ningnimepik anlo puloklo. Kechoji atum ta hedi, mistri atum ta hedi. Amatsi jo hangnim hai mati di, nimepik chomepik laso thichik hedi. Amat non abang ke latum aphan ta an pacho nangpo ajat along ke han menme chenlang, amatsi han eson eson ketun pilo, anparke lapu dali pen mora kelang ta do, hala ta tun pilo, anparke kopine han parvo anu rok rok lasonsi hedi, so aphan ta ne abang non an kehekpo pulo, hek pisarpo pulo, avan bi pisarpo pulo, osomar atum ta school damlap mati di, ne pen hun anvetlo hem kedo, anparke ardi. Anke latum aphan ke hedi lapu aber si hedi an kapacholo, bang kethom ta ter un-e ajat pu ma hedi tar along si lim pilo, anparke an kapacholo jo langtha, achar pen ta cholo, anparke lapu kangmoi han ta do, anparke bhaji ta do, latum thu ke hedi an kecho ekdom aning arongpik anlo. Birik, losa achar ta dokok ma hedi. Amatsi latum aphan an pacho, ko ne abang ke gakhir asa kejun kangtung onglo, arni khorpik. Amatsi gakhir asa junlo anke evening abang ke ne abang mir hai chelanlo, amatsi laso amir abang ke order do, amatsi neli non an ta pale thekthelang. Diphu an amatsi mo neli Diphu kedam amatsi cheponpinpo pulo laso mir abang ke hedi. Ponpipo pu jalong ke mother plant lo, arjudingpiklo, chuning pen lo ne laso pot along ke-e anke angtuk ta kevang loklo jo. Anke amir ta hedi kapangpharlo. Anke lake English pen ke hedi oxblood ginger pu jalo, aning hang abang do pulote angko dolang neli along hedi. Nanglitum nangji pulote neli nangthikpipo. Anparke lasonsi lake ha Taralangso an pu ma ne abang non an ta hedi pale thekthedetlo jo lasi. Mo ne Diphu kevang si nangvanpipinpo pulo dei. Amatsi neli ta jo osomar atum adap pen school damjuipo, anke ardi apo ta hem ave. Ardi apo le hem do pusonte bus stand along an thondunji he, non abang ke ardi apo ta hem abang avedet ma hedi. Asapso delete chetpo so. Mo next video along chetong thulonang, kadokave aphan ta hedi ning aklong pen chorolo, nanglitum nephan la-an nangkanghon, la-an nang support apot hedi. So, mo next video along hedi kaprek kaprek video nangvanpithubomji aphan si bor-ipo. So bye bye, see you soon.